Assalamu alaikum wa rahmatullah. Murubbi ókkol bála asó buli acá gorí, alhamdulillah, ar bála asó. Yián to 5 minit asé, dekén, Moga zubanor ekkán video clip. Dehá zar de yián de asé, We Love Mongdu hoó de Facebook or page or maze asé. Íbar maze hoi de endilla dehá zar. Mui ére goli yore de asé, tuwai saiyum, bara lon no hom. Hono hóboror mazottu ite interview dile fare. Etolla to ene hoi de en óibo. Bade lot faitam buli de asé, añí yián maze lekí bout hotá, bout hotá hoitam, bout kom ókkol lekí ditam. Lon no fai, almuhim añí tuwat así. Ar hono bái entu de itar Facebook or page saile añáre diyo sinot dóile. Añí itar muk dekíyore sini fama lager itare, yar age dekí hore, hono uggwá ati dujje de party Mogor, ere de asé ite, aiyore de asé ite, military dress, itattu de asé, bodola finde accíl, military de asé dress finde accíl. Ya hátiyar loiyore ite de asé, hotábattá hoil de Bengali zubanor maze. Ite hás gorí Bangladecor Bengali Mog. Itare yián fakka gorí sini añí. Ite de asé hátiyar dujje party r bútore ezzon. Itar hotá añí yar age fúinni. Yá de kamis finda, yá dekílam, yá de tozde military wezon finda. E dekílam. Itar hotá añáttu monot asé. Ar mui zogói ite de asé mor hotá ziyán mobile or maze aniyore de asé, tar Mogore de asé buzar, ere ekkena gorí buzar de asé, tattú uldha óiye, ekkena gorí uldha buzar. Ite hoito sar de, Moóni adde moijjáre hoó de dóri niye de, RSO party ye dóijje buli hoiyóre hoó de ibe Bengalir uggwá gaun song. Ite hoó de, moijjá adde Moóni zine dóri niye goi, kidnap goijje hoó de RSO party ye dóri niye, RSO party ye dóri loi zaire hoó de 30 lak tiya de hodún diye, tar bade eri no de, hotá yián loi de asé ite, eri di felaito hoiye, yar bade, itara dua, eri de hon dua, dua goró, en hoiye, ek ke hoó. Yar bade, Thumiya Nainge hás gorí hoó de Thumiya Nainge zin, mamala yián de asé, tar Twitter maze lekíyore cekayet goijjil. Yián hoó de Thumiya Naingere ite hoó de Mog bagi ókkol boinne de, decor bútore hoó de asé de, Bengali ókkolore hoó de, decottu duñraibólla, en hoiyóre hoó de ite hodin, hoó de hotá hoór. Yar bade hoó de hodún furan mamala hoó de agor. Hoó de ei mamala hodún tuli ainne 2012 maze kiyó no mate cúru goríyore, Mogor maiya uggwá mari félai de yián loi de asé, Rohingya, Bengali ókkolore hoó de, decottu hoó de duñraiye, hoó de engorí hotá hoór, hoó de ite Mogor uore, hoó de zap furaiyore hotá hoór, ite hotá hoilde. Buzón né? Te ite agir te hoór goi de hondilla, hoó de iín hoó de añára Mog bagi ókkol hátiyar dóijje de, Thumiya Nainge hoó de hátiyar dóijje de, hoó de Rohingyare duñraibólla no, military loi hoó de tolang goríbolla. Military zane, military loi tolang goríbolla añára hátiyar dóijje de, Bengali ókkolor hoó de gom gom ite hoiyé de endilla hoó de no, endilla no, ite hoó de endilla no. En hoiyóre aró lamba gorí hoiyé, añí de Mog hotá, fakka gorí no buzí, falla ere de aró lamba gorí hoiyé. Te itar hotá óilde, hoó de, mobile or maze hotá hoó de Bengali ókkolor gom song ite zendilla hoór endilla no. Yián Mog bagi ókkolor uore zap furaiye, hoó de endilla no, Mog bagi hoó de Rohingyare decottu nelaibólla hoó de boinne de no, military loi de asé tolang goríbolla Mog bagi boinne de, itar hotá óilde buzón né. Almuhim ite hotá hoila cúrur maze hoiyé de, ere de ekkena golot hoiyé, naki tar buza uldha óiye hoi no fari. Ite hoito sar de, mui hoiyóm de bóle, RSO party ye dóri niye goi, RSO party ye tiya loi tar bade eri no de. Engorí hoór ite ba. Mui hono RSO party ye dóri niye goi, ARSA party ye dóri niye goi hoiyóm de no. Thumiya Nainge de asé elzam diye de, ARSA party ye dóijje hoiyóre elzam diye de hoiyé hotá yián. Ite hotá yián buzí aní no fare falla. Almuhim, ite agir ite hoór goi de hoó de, Mogor uore zap furaiyore hotá hoiyé. Ar de asé Mogor diba Thumiya Nainge hoó de hátiyar dóijje de party asé, e party, iba e hoó de Rohingya ókkolore e decottu nelaibólla, nelaibólla boinne hoiyé hoó de yián endilla no. Hoó de añára hoó de military loi tolang goríbolla Thumiya Nainge hátiyar dóijje de, engorí hoór. Almuhim, hono bái ende itar Facebook or page le arekkena gorí diyo né. Añí de asé itar komor maze cúndor gorí arekkena lekíyore tarare zanai di fari. Ji, cúkuran. Hás gorí ere kissú hóbor de asé, ottu uthi dehá zar, añí de asé, edu lamba no zar, baiththá gorí añí ziyán monot asé, yián baiththá baiththá gorí onora hoór, Arkanor Aikkafor hóbor. Aikkafor maze de asé, e party bóle duwá military dóri niye goi. Uggwá de asé Buji tobkar manúic, ar uggwá de asé ende military, tara duizonore dóri niye goi, yiánor maze, Aikkafor maze de asé, ehón military ókkole zaga bol zaga de asé, rastar óite, górot óite, bekkúle cek gore. Manúic ai zai no fare, mani, maincóre de asé dóri dóri cek gorer. Ar iín babote manúic hozon dóijje, dóijje de ki Mog naki Rohingya yián no hoó. Ei hás gorí Aikkafor mamala endilla soler niya. Arekkán hás gorí añárar Mohondor Zamuinnar hóbor. Mohondor Zamuinnar maze bóle NRC r torfóttu de asé, Zamuinnar maze tiya dibolla bóli giyé. Zamuinnar ziba, Aucuri mo asé, iba Musolman, nam hono maze lekíye. Iba e bóle yar agottú lesti dil. Gór hísabe lesti dil diriya. Lesti dile lesti mozin de asé aiyóre NRC r torfóttu 2,80,000 tiya dóre. 2,80,000 tiya dóre bóle tiya de. Buzó né? NRC r torfóttu. Hoçé Zamuinnar maze. Te e tiya hín de asé yar age, ente lesti diyóre de asé farar Aucuri mo de asé beye, ere tiya di, lesti dil. Hé mozin tiya dibolla aiccí diri, ere farar Aucuri mo bóle keén goijje, farar Aucuri mo na kiná bóle de, Zokoriya. Buzó né, Zokoriya, Aucuri mo ite keén goijje, zin lesti dil, itarar namore gali felaiyóre, ite hoto manúic kere giyé. Kera gorí aníyore baade íte de asé, e thiañ tará di luwa faiyé, ítara de asé, 80,000 ne hodún thiañ dóre, dóra diyóre ar gúnte mari hái félaiye. Hotá buzón né? Ere Lamattú, yián onora homor hóbor yián Lamattú de asé, hon no hon hare hare kera gorí ainné, ítara hozonor nam ó di, 10 zonor foijjonto nam di. Bekkúne hoitó dui zon bóle kera gorí ainné manúic. Buzón né? Aníyore, ó thiañ ítarar nam súrai, zar nam dil ítara gari félai, ítarar nam thiañ súrai, ítare zar di súra bái kera gorí ainné ítare, hoto thiañ dóre dóra diye, hoiye ar gún mari di. Te yiánor babote de asé deikké de maincé, de asé gobá diyore hoódde hondilla, iínor ítare hoódde dóriyore íte goribor de asé, mani hók gore endilla gorí mari gorí hái félaidde, óicor mui ítare dóriyore de asé, sáza diya zok buli hoiyore, hókumotor hañse de asé, íte tháun to goijjé hoódde. Zimmadar asé, ítarare tháun to goijjé hoódde. Iín de asé, Rohingyare Rohingya zulum gorédde, hás gorí Zammuinna hóbor eriya. Te bete gorí onora hoi zara foridanor uottú táibo hóbor uiththé de, ére de asé onora fori dile hoi fariba. Ei diyan hóbor de asé Arkanor hóbor, ekkán aikká homai de asé militari ókkole gór goli goli fara gorí goli sek gorí militari duar dóri niye diyan, e party yián olla. Arkan hás gorí, Arkanor maze Zammuinna, anar Mauna Hari Zammuinnar maze de asé, ei hoidde mamala yián de asé, Ukota Zokoriya hoódde íba de asé, 29 NRC, te bóto NGO bútore íba thiañ diba laigse de tu, 2,80,000 dóre thiañ de tu, de asé kera gorí manúic aní zar namot thiañ ín aiccí ítara no diyóre kera dara ítara íte súraiyóre, kessú ítara, tai dara de ar kessú ítara hábele re no. Yián olla buli deikké de maincé, gobá de de ín dóriyóre de asé, sáza diya zok, ekkán luwa zok, en gorí de asé, hoódde eriya. Te ei koumore koumore zulum gorí de ín taráttu asé, Rohingyattu. Baki Allah hedayet gorók, inshallah, biiznillah. Assalamu